Sir, tini yo nrao ro khring khring ma wo, Chudri, Toima Chudri mthoh bsih taing ou hingmo le bsa jora wo, waibsih taing phi ha, ba waibsih ye puja khe ye bodeima no chini Bru jati rao no tuisa man baoh de na personal babe taing de, abo no chung no clear babe khe sa khna khe de chini takhu rao no. Bari khakchang ha jara no. Tuisanai rao no. Ang, je ang mai mon jora wo, semai hamai chini ang bo, protek bochor wo, chini Kaskau Rai Porishod ni torof theke phano, chini skangther aro chini hakcharma no, chung bsih boli bai ang aro mai yag ja ha. Khe bodei khe no chung no toima wo bodei khe tini yo je bodei khe bsih srao yagmo. Abo dei program tini bai khe ang srao phano mai ya ha. Are bai joto to Kaskau Rai Porishod jara tuiphang rao, jara tuithainai rao, joto somaj tini ang noro rang. Bsa, semai de brouh bangkuh na taklai de bangkuh sir? Nung semai phai phai? Ang le semai pho phai ou, taklai pho phai ou, tei skang pho phai mi. Brouh le bodei bodei khe no bangmo nuh tongmo bari. Brouh no pho kha kai ye joto no, joto prong lai ye, joto kha srang le samung tangmo nuh bari ang le khakchang tongmo. Hing khe je puja khemo bo chini mma mpha rao puja khe ye jati ni baoh ye puja khemo bsa jora tei agao phi ha la khe, waibsih taoh bai khe waibsih jora wo bsih tainglai phi ha, abo no clear de si sir. Bsa jora le ang taoh jora mane A to Z le ang sasouhmai ya phano. Ang jara bo chini somaj ni ye jara bo je khathoi tongnai mthoh rao no, ba chini somajpoti rao no phano, ba chini somosto manob jati, sudu Bru dopha khe ya, brao jara, Isor ama ni thing yo je tosuh khathoi ye brao tini jora bo samung tang tongmo, ang chini Bru jati ni bai ye mongol kamna ong thou, brao ni bai ye tre kaham, brao ni, tma hingnai, tre kaham khe Isor ama tuithe thou, brao ni suk dukh khe Isor ama tong thou, abo no ang prarthana khe jao. Jang, sir nini mkhu dei nung to keha tuithenai. Bo nrao ni puja khemo taoh bai khe nrao le waibsih kaha la, sa sa khna de. Khakchang ha, o, chini Kaskau Rai Porishod bai Bru jati ni ha moi taimo, ha mane Reang somaj ni bini kollan no ha moi khe puja khemo. Tai phuh nung je samo bo Toima Chudri mthoh rao, abo rao le applicable ya sa de. Ta o Bru, Tripura, Assam, Mizoram, abo rao no khosi se chung bo somaj system, ake ake tongma no tui ye tanglai ma tong mi. Ang rajagra no tui thai ye, brao no khrouh lama hing tong ou. Bsih temo ba nang chrai rao ba sinai ya, 1943 wo phehlai thanngmo. 1943 son wo Rosla kaham no phehmo. Aro Debsing Rai bai Horendro Chudri. Aro joto brao abo sini rao ni tui wasung, tui ni tui ya. Abo khe aro sisa phelaimo ni baoh wo. Abo ni yakgu khe tre kaham ktor khe khelai mi abo chini o sodesi mo souh ha. Srai khe no sanai ha sa de. Hing khe tre being khe bo Ingraji bai khe Reang uprising hing ye itihas se pore ma tong ou. Abo mul karon le o raja bai raja no naisleh bai, naisleh bai bono berari ni haya khe ni khe. Khe chung ching chung ada brouh le ojon no mai ri ya. Ojon tong le khe tha man pho. Odhikar pho, bini sason khe bo ojon tong, ojon kathar bo sa thanngmo hing chung je. Raja gra tei khnamo. Thang bo thang na bo brouh asuh. Kha di le, waisa kau khe bikhub ongmo. Aboro deramo, thala ni chung bo klauma. Bono keha bo tui khe mai ya khe lai ha. Somaj bo trui tring lai ha. Chung ching chung no thanng ya khe bo brao khe haya. Tao chung khe kaham tao ai kplai no thanng sa raja tong khe raja no party khe party no sa chini deramo chini joto no hamya no ha. Taoh khe chung khe aken brouh no haya, ye brao no ma haya dosa ye chung ktor phai le khe. Chini bo lekha pora nai pho tong ha, montri nai pho tong, tma nai pho tong ha. Abo chini skang ni kormo no tha we, hamri phi ye uchih chung chini somaj no skang dei khe tui thehma hing ye chung kore kore song song bo samung tang tong ou. NGO pho tong ou chini brouh wo sa de. NGO hingmo bai bo somaj hingmo le phih sa de. NGO hingmo khe bo Societies Act 1860 son ni je khemo, abo je registration maimo, abo khe ba le NGO, brao khe ktor se president, secretary, cashier, omuk se ska de. Hing khe bo chini somaj hingmo rao le 1800 matan kau ya. O to Rtongpai Manik song, prokhato itihasbid bo Chatterjee, Doctor Chatterjee ni samo jora pho se, 1274 rao wo. Hing khe chini abo je Manik mai ni ha Kaskau raja. Bung no sa khe chung nai ma mi skal ni ruhkhlai ya, bung no khe le khe, hing khe bung ro Kaskau tongmo le abo chongha skang se ga ro ta chung bo 1252 hing bo ni establishment khemo. Khe kau khe chung abo 60-70 bosor tui keha bai keha khathoilaimo kroi kha. Houhgra mani laimo kroi kha. Chudri mani laimo kroi kha. Neta bo neta song ni jan jan party ni line thik khe khe brao chá thanng ha. Bono keha bo tangnang ya. Khe mi chini le khoti no ha, chung kau klái ha. Khe mi taoh wo bono niti yo de tui phai no. Ang chakri ktor ong khe ang samo bai ong nai ar kau ya. Aini rubber bagan bang khe aini abo bung samo bai ya, niti hing tongmo, niti yo thanng ya khe chung drao ya hing ye. Bo niti kha ni hing ye, bo Kaskau rao rai rao, bo 27 ta upadi full khe khe ha. Brao ni panji houhgra tongphi ou. Chini 12 panji je tongmo. Ang boro bo samchu ou, chini lekha kmai rao, chakri khe khe, pore abo sorkari khe degree maimo, abo degree lekha kmai hing yag ou. Are hing pho bastob wo chung thanng tong thing yo, chini bo itihas rao no nosto khe naima rao khe lekha kmai hing pho cha ya. Sisa brouh tong ou, nrao khna nai chola de, chini panji rao no 29 khan rao, 14 khan rao, tma rao hing je khenai rao. Abrao ni kau ta khna di, buskang wo ang sujuk mai khe sabo sa nai. Soi pho soi nai, soi pho tong ou. Khe mi chini ake ni itihas no thir khe tui ye, niti khe brouh no tui kha ma bo se mission. Ro wo taoh wo chini Kripaji Reang brom nang bung Kaskau hing, je thoi ya ha ni bung chánai. Brom nang Rai Deboram Reang je bung thoi ya ha ni khe thanai ar kau ya. Customary law pho bono chung dabi khemo sa de. Customary law wo Rai song thanng khe Rai bung bekhe ora khe do souhplung mang nai, bung bini boyos are mang nai, bung somaj wo tangmo pho nangphi nai, bung bini chal cholon no bini khaphangmo pho nangphi nai. Abo dei khe ma niti rao tui ye soimo customary law no se chung pass ong thou hing ye nai ou. Hing khe abo taoh wo je hoyagmo rao khe abo kroi. Hing khe sir, chini niti se abo jodi waiha kroi mani ye pass ong thanng khe, ta aro Rai pho kroi, Kaskau pho kroi, bo ha mui taima rao pho simo kroi sa de. Je right ongmo right, abo no right. Je abo baihkhouh thanng hing khe abo se asol ain. Abo taoh chung puja khe tong ha, khe hing khe thana thanng ye, tara erokom kortese, hing khe phai ye arrest khe mai. Abo mo ye nao chung jonogon joto sithai, bo customary law le chung joto ni kaham baoh wo ake je tongmo, abo dei khe sohnai nang ou. Sir, customary law hing taoh nung samo, bsa jora te agao phi tong la khe sir, chini jati rao no sa. Ang pho direct khe nuh ya hing pho. Waiha soi hoih ha. Soi hoihmo sphai kha sajnai ha. Soi hoihmo aphuh ni aphuh wo chung bo soima pho kraohma no je soinai rao no pho khakchang ou. Chung ta kingkoma mai tong ou, mkhu bai le sao soi di hing phuh khe abo groh ri soi mai ya. Abo dei khe no groh chári mai ya. Abo soiphlaimo kre rung ya se. Mkhu bai le bung sa tong ou. Hing khe chini skang customary law soi thing pho akhe no dera ha. Kaskau pho kroi, Rai pho kroi, hing khe bo Chudri, para Chudri. Abo pai khe haphai, abo khe moyol tma tma stora wo pho silai ya khe no soi ya ha. Joto ni suggestion nangmo ni kau. Joto ni suggestion nangmo ni kau. Hing khe brao suggestion nang wo phai di hing pho hing ya ha, thanng pho thanng ha hing khe sasaoh pho rung ya. Askasa suhmo le ta ang pho 30 bosor tei ha bo no chorcha khe tongmo. Taoh pho rung ya khou, are pho prosno maha khe mai de long ha. Abo khe mi aro chini deramo aro mai se brao rung ya, are kau rung ou, are pho brouh khroh khroh khe samai nai brouh thing yo mai le ya tha. Khe mi abo customary law soi peh be abo no pass khe sina hing hing ye 2020 ni Jono Unnayan Somiti hing bo airport thanngmo lama wo June ni 9 10 je tang ou. Aphuh wo, wai, ake joto songothon tong ou aphuh wo. YBA, Songrongma, tre tre, joto tong ou. Hing khe chini ADC ni EM song pho tong ou. Hing khe state ni bo chini MLA song joto tong ou. Khe khewe aphuh wo se, aphuh se poila abo pore khouh khnari abo customary law. Hing khe aro chung pho skang chi mai ya, hing khe aro thanng phuh se copy maima ba nai ba, abo rao kroi khe, tre aini loge ni je nouhsing je rao houhgra zagra ain le si yo, are pho soimo le si ya le khe. Hing khe aphuh wo ang khe prosno khe ou, kaskau rai rao le kroi phi le. Hing khe kaskau rai kroi pho chuh wo hing aphuh salai ou ska de. Abo dei khe sanaima chrai rao se gbangma, YBA song, song, tre rao pho, wai pho se khnai kho siya kho khe ba. Khe abo no ang khe abo brao no prosno khe ha, bises khe abo no contact khe nai khe Bru Socio Culture Organization. Soi ou, brao no soi pho soi ou. Brao no khakchangmo yaphaih ou, hing khe ang sa ha, bo nrao no asuh khe soi ri phi ye, kaskau pho kroi, rai pho kroi, khe samai naima chudri rao le sbo brao ni list ri di sa. Brao ni list ri di. Bo chini ake ni system kroi tha khe chung le, wa mphaoh no tai khe di khe, khe malai ya khe, khe baolaimo kroi kha. Khe mi ri di, mo brao ri mai ya mane aro sisa derama no tong ou. Hing khe aro ni sa sleh phi ha. Waiha bai khe bo chini Reang somaj no khathoima se, o BJP no rungsa ri ou sa de. BJP song are khe nai, are souh nai, are souh nai. Ang khe sa PTG taoh se chini Reang ni phi to khna Reang kroi thanng phuh le. Hing khe je brao se thung tongnai ha. Sbo no ktor songnai song ya, brao thung nai, akhe bung ya. Abo khe protibad ma khe mi se. Khe nrao brao joto le nuh ya na arpho ada brouh le la be pore nai nai nang ou. Taoh wo last wo khe aro chung complain khe ou. Ekdom poriskar kau. Governor no complain khe ou, khe abo pherao phai ha. Pherao phai khe, soislai tuibi di, hing hi aska de. Abo letter number ang taoh ni to kra pho tong ai. Khe thanng ye, aro brao ni je skang tongmo to tong ou no. Aro wo chapter khe rai ni joggota tma, bini khomota tma, abo hing khe bo sa nang nai, bung le tma tma samung tangmai, bo se tangphai, bung no sungnai rao le sbo. Abo dei khe no kaskau pho khemo ska de. Kaskau chan khe tma nangnai, bini boyos, bung somaj wo tma tma samung tangmo kaham akhe nangnai, bo sipsih chámo, bung tma tma rai rimai abo dei khe ma. Ei bo din ma chapter no thepamo tong ou, hing khe tre keha khe bo puja sthan no bsa soimo tong ou. Bo bai se chung somaj drao tong le khe. Pa puja le o bigyan sommoto chaya are ya ya. Chung taoh bouh sama rao ni o puja rao khe tong khe abo se chaya. Taoh khe bouh sa khe ang tablet thanng pai chá khe ham thanng bo ska. Arpho taoh bo chini tini chung bo puja khe tini yo. Toima no stoh ou, hing khe muri no stoh ou. Toima bai muri hakchar hing yamo. Tei boro se bru skang ni asol bel. Ake ake. Taoh wo bang ya phung thanngmai ou. Arpho bo riti no tui se chung ro khemo ro soinai rao, bo ni rao, tma tma hing se khemo mtai rao pho mang nai ya. Abo rao no stoh be, bo rao soimo rao pho chini customary wo tongnai nang ou. Bo customary wo kroi khe, kroi khe pass ong khe, chini le bo skang ni itihas le bukcha se o, mobile wo po khe tei bo delete khe tha. Tai bo ang keha example sanai abo chung puja khe tini abo, bo chung phang ktorma khe tongmo. Ake phuh wo bisi te ma bo Narayan phang hing yamo se ska de. Tai phuh wo Sukesh ko waisa rao pho phai ou. Khe brao sung ha, ang khe samna khe bo se chini history ni mane sakhi witness. Hing khe taoh bo no na bo proman di hing ya na kha. Hing khe bo proman le chini soi toimo kroi bo, aro local no pho sungmai ou. Taoh wo kta bisi tai ni jabo khe manang phuh na kha. Ei bo dei khe khemo, ha bo khe ma phuh phuh ya khe khe temo, ei bo mphang se. Ei bo itihas rao ma thanng ya ma hing ye, chung samung tang ma tong ou. Ang bo joto NGO no appeal khe ou, NGO song le president secretary se ska de, aro le kaskau rai le kroi. Brao pho nang ou, chung pho nang ou, ang sani mchumo khe puja khe puja bai tong thou. Songrongma no pho bono kau sa ou, puja khe puja bai tong thou. BSU pho brao ni culture khe culture bai tong thou. Jang bo chini khe kaskau rai tai bo obosoi tongnai. Hing khe boro puja khe thanng khe tini nouh ha bo khamtan ma kroi tong ha. Bo khamtamo snungma, puranma daito bo se mangnai. Muri suhnaima kroi. Rtuh se ma tong ou, hing khe abo rao Hingkhe puja astha ni niyom kanun, aokchai su tma tma sana ha, abo no soi kha khe gan thebe, joto thing prochar khe ma, bo no Kaskau Rai Porishod ni mission. Customary law kaham krung khe bodei khe baihkhouh khe, chung bo khungwi no sungnai. Aro BS kunu brouh kha khe upojukto tongnai brouh mai phi mai ou. Sungro mani ekdom ktor khe tongnai bung pho mai phi mai ou. Hingkhe YB ni ktor tongnai bung samung tangmo kaham khe ba chung lugo khaphuih ye, bung se chini bono tui mai nai khe sungnai na. Aro bo ye being khe taoh prochar khe tongma khe bo le jebo hamko aini mung thebe hamko tuimo se ong tong ou. Bo hamko bini abo baoh no nrao prochar ta khe di, bui no sa di. Khakchang ha, joto no, ro phainai rao chung sasa sra khe se, chung sasa bo tin chung bo khelaima being tin leha poisa kchak leha bo kroimani, chini khakla dui green bai khelai jamo, bo se asol shokti. Khe mi buskang bo chung samung tangnai. Ong prao lai khe jethi se, hai taoh kona hing khe rko khe, taoh buskang agona hing khe agao khe, je samung se chung chari mi, being pho bo khe no agao ou. Hing khe sir, abo je bo chini Chelagang bai Toima kchar wo, je abo skang chini yo Debsing Raima yo, abo mai chani bo chumphang. Abo le bung bsih tainangmo se hingmo ma le bsa jora gboi phi. Abo bo chu taoh pho no chini sakhi tong kho le khe. Taoh pho tong ou. Borao le taoh kthang tong pho khe hamko ta aini bsa no pho na khe bo le aini bsa se hingmo bai ongphi ya mano, je khe certified. Bo le son of omuk hing khe abo dei khe lekha nai mi hna le. Abo dei ma lekha rao khe chini khe kroi tong ou. Kroi tong ou, ro uaingsa kthang tongpai kho. Brao pho sornarthi khe phaimo sle khe. Joto se, pala haya phe, gboi no le gboi no sa ou. Khe hing khe abo brao se sakhi. Hing khe chung ni je se, chung Bru ong se, montri ong se, MLA ong se, EM ong se, MP ong se, NGO ni ktor ong se, bo chini itihas no se rtuh ya mani, bo hamko sa, bo hamko sa, abo salai bo chini somaj no betha khe khoti tong ou. Chrai rao mching yo mkha, mching yo phelai ou. Hing khe sir, abo bochu le bsu son ching yo mai yo abo temo taoh jora sakhi phnuh phi te mi klái. Abo paithaohmo je aro je ongmo le 43 no, 1943 wo ni je abo ongthaohmo. 1943 son khe Debsing Rai amol ong hna le khe. Debsing Rai. Debsing Rai khe ang je su itihas songro khe ha. Khe amo no se brouh le ri nai.